Alors, monsieur, on prétend que vous connaissez bien cette femme. Oh, comme si je l'avais faite, monsieur le président. Précisez. Eh bien, je fais la nuit, depuis 20 ans. Remarquez que monsieur ne dort que le jour, depuis 20 ans. C'est très important pour la suite de ces débats. Bien, maître. Poursuivez, monsieur. La nuit, c'est un déclic. Sûrement. Cela se passe et glisse comme une tenture sur les joues, vers les 6 heures du soir, l'hiver, au moment du réveil. Vous connaissez le jazz? Horreur de ça. Non, non, non. Le réveil, cette boule, avec des yeux au beau milieu de la figure, et qui tourne. Ce coq, c'est un peu ça. Mais un coq avec des manettes dans le dos, manettes que l'on tourne, comme si l'on devait remonter la vie. C'est très joli, mais vous êtes poète? Non, bistrot. Mais c'est un bar ici. Oh, là où la nuit s'encanaille. Et en canaille tous ses adeptes, n'est-ce pas? Monsieur, comment? Calva, pour vous servir, monsieur. Président. D'accord, président. Un drink? Une orangeade? Un calva. Et là-bas, que font ces jeunes au bras de nuit, dirait-on? Ouais, au bras de nuit. Ils cherchent la quadrature du cercle, chef. La quadrature. C'est un client qui m'a appris ce mot. Les mots, moi, d'habitude, ils me défont et m'importent. Je ne parle pas. Allons, analysons un peu l'ambiance. Le fait. Regardez cette femme qui parle là-bas. Vous voyez bien là-bas? Mais c'est la nuit, voyons. J'entends bien, mais encore. Dites-moi, qui est cette femme? Je ne sais pas, moi. Ah oui, elle arrive. À la tombée, comme ça. Elle me salue. Et puis, elle se promène. Oui. Et elle cause. Bah, la nuit cause alors. Et qu'est-ce qu'elle dit? Ça dépend. Des fois on rêve. Alors on pense qu'elle dit des choses extraordinaires. Et puis des fois on rêve pas. Alors on essaie de la reconnaître un peu par-ci, par-là. Mais qu'est-ce qu'elle dit? Eh bien, président, écoutez-la. Dans les draps que l'amour referme sur la vie, tous les amants du monde mêlent aux cris d'amour les sanglots de la nuit, les sanglots de la nuit. Vers toi, comme un enfant qui tend les bras, je suis pour toi, comme ta vie profonde. Dans les draps que l'amour referme sur la vie. Les amants du monde mêlent au cri d'amour les sanglots de la nuit. Vers toi, comme un jardin qui défleurit, je suis ta vie et tu n'es que mon ombre. Je viens de là-bas, très loin, derrière un crépuscule insolent
qui se prenait pour le soleil. Sans blague. Tu viens souvent ici, mademoiselle. Et toi, comment t'appelles-tu? Je voyais des enfants dans le coin de la vie et qui cherchaient l'oubli déjà, comme un oracle. Je voyais ton printemps, petit, s'épanouir et reprendre l'amour par la main, comme une arme. Je voyais ton jardin, à toi, petite fille, ton semblant qui des fois te mettait à mes ordres. Ah. Et puis vas-y, l'amour ça se dégrade dans les draps que l'amour referme sur la vie, avec des filles en fleurs, des chants qui se prennent pour toi. Tous les amants du monde mêlent au cri d'amour, les sanglots de la nuit. Vers toi, comme un enfant qui tend les bras, je suis pour toi, comme ta vie profonde. Vers toi, comme un jardin qui défleurit, je suis ta vie, et tu n'es comme nous. Ouvre-toi, ouvre-toi, ton chagrin m'émerveille. Ouvre-toi, défais-toi, prends du large aux étoiles. Elles te jalouseront dans le ciel inventé. Les étoiles là-bas ne sont que par ta source. Et quand ta source coule, les étoiles éteintes se mettent en batterie. Je te bats, tu me bats, je t'apprends. Tu t'en vas, tu me prends. La folie, dans ce siècle imprévu et canaille. La folie, ah la folie. Je t'aime, je t'aime. Tu le sais, tu le sais. Ces étoiles là-bas qui traînent et désespèrent de ne pouvoir jamais t'être fidèle. Je ne te serai jamais fidèle, puisque je suis dans toi, et que toi, tu m'emportes, et que toi, tu m'enivres, et que toi, tu prosternes mes dieux vaincus devant tes ordres et ton savoir défait par l'habitude. Regarde, je suis là, et souvent ici, mademoiselle. Ouvre-toi, ouvre-toi, donne-moi tes folies, que je les raisonne. La folie dans ce siècle imprévu et canaille. La folie, je t'aime, tu le sais. Les draps que l'amour referme sur la vie. Tous les amants du monde mêlent au cri d'amour les sanglots de la nuit. Les sanglots de la nuit. Les copains, la neige, les frangins de la night. Zip, zip, boum, zip, zip, fils. Ceux qu'on le portefeuille, plus ou moins all right. Les mégots, c'est marrant, ça se consume librement. Ceux pour qui la mouise, ça fleurit le jour. Les camels
ces chameaux, ça fait jamais de mégot. Un filtre, toute bouffe. Saint-Louis, misérable, ça c'est vrai, cardinal. Ils comprendront plus. Les copains coquins, ceux qu'on des fafios. Si, bombé, bomberie, brut. Et qui font des mannes à la veuve Clicquot. Donne-moi ta langue au chat et t'auras ma java. Et si t'as ma java, t'auras ma langue au chat. Ceux qui comptent les heures sur leurs pattes en velours et qu'on une demain pour y planter jour. Taxi, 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 taxi. C'est l'ivresse du mec qui a trop bu, hein? Quand il peut se le payer, la nuit, un taxi. Ça roule vers quoi? La nuit, vers l'inexprimé, vers la merde. Chez soi, quoi. 4 heures du matin, tu as bien le bonjour de Framboise. Framboise. Framboise, oui, mais sauvage. C'est le tango Guatemala. Kina, mais qu'est-ce qu'il a? C'est le tango Nicaragua. Kina, rien de la samba. Allonge tes pattes dans mes plates-bandes. Mon apocalypse te demande. Compte sur la valeur marchande de ta trompette, ta Kalachnikov de propagande. Tu vas là-bas, toi? Où ça? En Amérique? Non, j'y vais pas. Pourquoi? Ça me débecte. Et pourquoi? Bon, je sais pas, moi. C'est ce mec qui coupe la main des prisonniers là-bas, dans le New York du centre. Où c'est ça? Ah ben je sais plus, moi c'est... Ils vendent des cigares. Ah, ils vendent des cigares et ils coupent les mains des prisonniers. Coupada! Yeah! Qui est cette femme en noir qui dansait le tango? Le noir, c'est le crêpe de Chine de la tristesse, monsieur. C'est le chagrin de ces étoiles mortes depuis quand? Et qui se souviennent de la lumière. C'est le vent qui se lève du côté des bas-fonds, quand monte la terreur et que les fleurs pâlissent. C'est la mer douloureuse au bord du sacrifice, quand ça descend vers l'habitude contrôlée par le calendrier. C'est le sexe des morts qui se souviennent à travers toi. C'est le rivage bienheureux de ce voilier perdu quand même. C'est l'argot de la nuit quand elle n'a rien à dire et que Shakespeare se retourne et qu'il se prend pour Ophélie. Tonight or not tonight, too black or not too black, that is day, that is day. Mais qui êtes-vous, madame? Je suis la copine à la nuit, car la nuit favorise, à force d'ombre et de mystère, mon travail de misère.
Qui êtes-vous, madame? Oh, vous savez, moi, quand je passe, elles s'en vont toutes. Qui ça? Les femmes, Mister Président. Dites monsieur. La misère parle toutes les langues. Elle se farcit des continents, même en musique. Tu vois. Prendre un brin d'eau bois, y mêler de la harpe, avec la clarinette, de la flûte sonnette. Ajoutez-y quelques trompettes, 2 ou 3 corps, et de la corde. Laissez bien mijoter pendant quelques années. Et puis, vous attendrez quand vous le servirez, sous quelques pans d'argile, avec du pissenlit à la racine. Porca miseria! Les cordes de la contrebasse, où l'on peindra ta vieille carne. Je suis les faux bijoux des femmes pauvres, et tout d'or revêtu, j'attends les vers printemps. La nuit surtout, ma frangine ancienne et solennelle, ma sœur d'outre-saison, mon ancienne pâleur, quand je mettais du sang dans le cœur des poètes, qui me le rendaient bien avec les intérêts. Le charme de la détresse, les yeux cernés de l'inquiétude, les soucis de l'enfant prodigue. Et je fane les filles en fleurs, et ça va vite, vite, vite. Regardez donc ces rides, Président, qui embarrassent les magazines. Et c'est la nuit qu'elles se défont, dans l'ombre de la chair allée, vers des problèmes de couture, vers des problèmes de miction. La misère pisse quand même. Elle vieillit sans les atouts, avec un as de pique dans les ovaires. La misère sort une poupée de son corsage et, s'adressant au coq: Viens, petit, touche cette poupée, et tu ne seras jamais riche. Le coq se précipite sur Miseria comme pour un duel, et il crève le ventre de la poupée, et de son autre main fait tomber en même temps une poignée de pièces sonnantes. Porca miseria! Tu es riche et tu caches ton fric? Je suis l'avocat général. Votre vocabulaire, voyons. Regardez, messieurs, mesdames, la misère est riche. C'est la fin du monde. Et des bonnes manières. Ma, Dio mio, non capisco, non capisco. Elle se baisse, prend sa monnaie et se précipite au café pour boire un verre de vin rouge. Porca miseria, porca miseria, fanciulli, fanciulli. Elle prend une cigarette. Donne-moi du feu. La joie te brûle. Regarde-toi, tu flambes. Elle se regarde, se touche, ne comprend pas. Achevons la misère. Qu'elle brûle, qu'elle brûle. Miseria, terrorisée, s'en va prendre sa poupée crevée, plonge sa main dans le ventre de la poupée et la porte à sa bouche, comme pour en goûter la saveur. Elle sort en dansant comme une folle. Elle boit, la misère? Non, jamais. Elle n'a pas les moyens. Vous lui donnez à boire ce soir? Oui, parce qu'elle pleurait, comme la nuit. Oh, regardez, il y a quelque chose là qui luit un peu quand les projecteurs se démènent. Mais qu'est-ce que c'est? Il a demandé à être entendu comme témoin aussi, Monsieur le Président. Qui est-ce? Un ver luisant. Oh là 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 là. Vous témoignez pour la nuit? Oui. Pourquoi? Sans la nuit, je ne suis rien. Elle me vêtit, elle me branche sur des yeux romantiques. Alors, je ne suis plus un ver, je deviens une petite étoile, comme une luciole, perdue dans les plantes, parmi les fleurs sauvages, dans l'entre-deux du rêve et de la chance. Je vis. Oui, mais les nuits sans lune. Mais la lune sans la nuit n'est pas la lune. Et puis,
mes petits diamants, quand même, nous sommes indissociables. Excusez ces paroles, c'est une comète généreuse, une amie à nous, qui me l'a raconté. Les nuits sans lune, disais-je. Eh bien, c'est elle qui me regarde, et on s'aime bien. Et puis, je luis, au fond de moi-même, la lumière de la vie, de la rage aussi. Quand je vois les néons au supplice des cons, quand je vois les jardins de minuit dans les culs, quand je vois s'illustrer un crapaud sous l'offense. Un crapaud? Voyons. Oh, lui, le jour, la nuit, on le conspue. Alors, il a choisi la nuit, quand même. Excusez-moi, il m'a prié de témoigner en son nom, parce qu'il ne pouvait s'absenter de son coin perdu, là-bas, caché, troublé aussi par son problème. La nuit, il est beau, vous comprenez. Il fait des rêves fantastiques. Il plane dans l'illusion, et il finit par y croire. Son illusion à lui devient sa vérité. Il prétend qu'il n'y a de lait que le fond des yeux des hommes. Il est très beau, parce que personne ne le voit quand le jour se lève. Alors, il se rappelle. Moi aussi. Et nous attendons tous les deux que retourne notre camarade la nuit. Ne lui faites surtout pas de mal. Elle ne voit rien, parce qu'elle n'a pas besoin de voir. La nuit. La nuit. Il y a 2 femmes qui demandent à être entendues, Monsieur le Président. Qui sont-elles? Mais ce sont des professionnels. De quoi? Mais ce sont des professionnels, des putains. Mais c'est intéressant. Alors, mesdames, vous êtes pour la nuit, évidemment. Ah, pour nous, la nuit est enfant du malheur et toutes nos âmes réunies. Nous parlons, nous faisons la nuit, nous l'embrassons comme un amour insensé, commode, pas tout à fait dans le temps et dans l'univers. La nuit, c'est à genoux que nous la faisons, comme une source diabolique, comme un chagrin qui se délecte, comme un empire sur la route et qui lui fait bien des mystères, comme un ennui qui part là-bas. Pourquoi? Parce que c'est moi qui le nourris, qui l'entreprends. Je prends la nuit par le devant. Vous? Oui. Moi, je prends la nuit par le devant, et elle m'apprend à la défaire. Alors, je suis l'oiseau charmeur et silencieux. Vous dites tout ça à vos clients, madame? Bien sûr que non. Je ne dis rien à mes clients. Je les invite à faire vite, vite, vite. Et puis, je m'en remets à mes discours, que je reprends sous un fanal qui marche au gaz et que je réinvente dans les néons subversifs. Comment? Les néons subversifs? Les néons, monsieur, sont la honte de la lumière. Ils n'existent que parce que les yeux des hommes sont irrévérencieux, sordides, éteints de préférence. Alors, la communauté organisatrice, le pouvoir si vous préférez, a inventé ces crécelles lumineuses pour entrer dans des yeux morts, éteints, je le répète. Les yeux des hommes, quand ils descendent sur nos abîmes, n'en remontent plus et ils s'isolent dans la honte. Le qu'en dira-t-on? L'horreur de la virginité dépassée, vaincue, sorcière. Et nous les avons bien, alors dans nos yeux à nous, et nous les tirons de leur infortune et de leur piètrerie voyeuse et terminée. Pourquoi terminer? Parce que l'amour vendu, ça n'est même pas un plat courant. C'est le désordre des viscères qui se hâte à toujours recommencer. Vous êtes philosophe? Non, je suis un ange décapité, monsieur. Et vous? Vous êtes décapité? Moi, je décapite les têtes maladroites, vertueuses, qui se croient vertueuses avec toujours inscrits sur leur drapeau des mots clés, des mots malades, des mots terribles, qui remettent leur solitude toujours en question, comme si l'on était contraint de s'illustrer avec des formes habituelles, séniles aussi, même à l'âge de la fleur. Vous comprenez? Non, ça ne fait rien. Rien ne sert à rien. Tout est à réinventer. Nous autres, des formules apprises, ou que l'on croit apprises. Nous sommes d'un autre univers, celui de la folie consciente et arnaqueuse. La nuit nous connaît bien et elle nous invite toujours à la suivre.
Dès le crépuscule, nous sommes. Être pour nous, ça n'est même pas une question. You see? Et dans les chambres, comment ça se passe? Nous ne savons pas, monsieur. Nous sommes des artifices. À vous dire la vérité? Il faut dire la vérité. Vous êtes là pour ça, mesdames. Greffier, notez la vérité. C'est ça, la vérité. C'est la raison pour laquelle notre entrechat s'appelle sexe. Dans les néons, ça crisse un peu, quand même, et ça miaule aussi. À vous dire la vérité, donc, nous n'existons que dans la mesure où le bien se consomme avec le mal. Comment? Mais ça n'a rien à voir avec votre témoignage en faveur de la nuit, madame. Le bien, le mal. Nous ne sommes pas au catéchisme. Ah, pardon, le catéchisme, ça marche, monsieur le président. Et surtout la nuit, ce qui est défendu, ça marche. Le mal, c'est bon, non? La nuit, rien que la nuit. C'est elle qui arme les assassins, qui fournit des alibis un peu vaseux à l'adultère, qui désarme les juges, qui sourit aux hiboux, qui tranche sur le vif du sujet, qui emballe la vertu comme un paquet d'outre-saison, qui change l'aspect des bonnes sœurs enfermées et cyniques en dedans. Les religieuses font l'amour la nuit avec le Christ. Enfin, on dit ça? Assez, madame, assez. Pourquoi? Vous croyez que les religieuses de la nuit n'ont pas de sexe? N'ont pas d'envoler vers cette fantastique éternité de l'instant, quand ça leur coule comme un torrent d'inaccessible beauté et qui descend dans l'entre-rêve, et du milieu et du sordide illuminé, et de la joie faussée par leur micelle qui se ferme, pas tout à fait, sur le chagrin des villes mortes et des bordels intelligents. Vous croyez donc que les amants ne sont que marginaux, extraversés, réunis? Le péché est le grand camarade des vertueux de métier. Demandez donc à une sœur cloîtrée comment elle fait pour se dépendre de son Christ et de sa foi malade, président. Mais c'est déjà fait, madame, c'est déjà fait, et ça n'est pas ce que vous pensez. En tout cas, c'est dit autrement. Merci, mesdames. Allons, revenons à nos moutons. Nos moutons. Un enfant, monsieur. Un enfant, ici? Mais c'est une folie. Le monde est à l'envers. Il faudra prendre des mesures, un jour ou l'autre. Ou une nuit. Comment? Oui, une nuit ou l'autre. Car j'aime la nuit. J'aime la nuit, comme on aime une idole. Je la chahute aussi, comme on se plaît. Et comme on se divertit à chahuter ce que l'on aime. Et pour bien signifier mes origines et mon avenir de contestataire. Vous contestez? Comment? Dans votre lit? Justement. Je me couche le soir, quand la nuit tombe, et je m'emploie à la caresser distraitement d'abord, et puis avec volupté, et puis avec une passion méchante, tellement elle m'enivre. Et tellement je ne puis supporter d'être sous sa domination. Elle vous domine? Ah ah ah! Non. Elle me soutient et me cache aussi. Alors, je me venge du jour et de ses adeptes, de préférence galonnés et sûrs de leur décrépitude. De cette décrépitude habillée, froncée, comme un jour de présentation de mode, quand on se fronce le sentiment, l'œil aussi, vaguement tourné vers les autres, regardant, et avec cette fonction relative du détournement sexuel. Vous voyez ce que je veux dire? Non, je ne vois rien. Mais oui, voyons. Vous n'avez jamais croisé ces femmes un peu passées, comme les tomates, de la fin du mois d'août? Des tomates qui semblent avoir été oubliées et qui s'affaissent lentement, un peu blessées du côté de la tige. Ces femmes-là n'aiment pas la nuit, parce que la nuit les empaquette dans leur silence de soie brodée ou de toile un peu jaunie par leurs vertèbres insistantes. Comment savez-vous tout ça? Vous n'êtes pas un enfant? Non, bien sûr.
Alors, vous vous êtes déguisé? Vous avez trompé la justice? Greffier? Yes. You know? Jawohl. Qui êtes-vous? Je suis le diable et la vertu, le péché et l'offense, le paravent et l'infortune, la raison du plus faible, la tentation, le privilège, la folie de l'absurde. Comment ça? L'absurde, ça vaut mieux pour la compréhension du monde, et la folie s'y mêlant, on ne sait plus comment se retourner. On flotte des fois dans l'incertain et le tragique. Alors, la nuit, le noir, le silence et la peur s'y mêlant, nous ne sommes plus au monde. Et ça vaut mieux comme ça. Comment, comme ça? On disparaît, on s'étoile, on part, enfin, dans un monde chiffré, inévitable. Croyez-moi, Monsieur le Président, si le néant existait, on ne pourrait pas en parler puisque nous n'aurions pas la pensée et les mots pour l'exprimer. Interrogez les philosophes. Ils ont horreur de la nuit. Eux, ils ont besoin d'un public attentif ou non. Il faut quoi? Rien. C'est comme les psychiatres. Quand j'en vois un, je le balance de l'autre côté de mon sexe. Et il s'épanouit avec rien dans la voix, rien dans le geste. Comme un chiffon à nettoyer les imbéciles. Mais quoi? Les imbéciles? Ils vivent le jour, Président. Comme moi? Comme vous. Alors, je suis un imbécile. À partir du moment où vous vous demandez si vous êtes un imbécile, ce n'est pas à moi à répondre. Vous trouverez bien tout seul. Ah, dis donc, mais... Oh là là, il faudra que... La nuit, quand je me prends à la souhaiter, quand les arbres sont dénudés, quand les hiboux vont s'envoler dans le crépuscule passé, je vous le dis, moi, corbeau, quelle horreur la nuit. Je l'emmerde, moi, la nuit. Le corbeau, croix. J'en crois aussi les gens. Croix. La nuit, je l'emmerde. La nuit, je l'emmerde. Je suis plus président, je n'ai rien, moi. Corbeau.